Swrang salo phungni dam chukuni simi ballot paper ni bisingtwi khe orokha doctor tei kubuni juda juda bedego hapangni sebuk khainairokno ballot paper ni bisingtwi vote naharma chengjakha. Khowai hangkor bai khopjak Khowai Government Remchinwi Rwngnok tei Teliamura Netaji Nagar Remchinwi Rwngnogo. O voting naharjakmani tini phungni dam chukuni simi sarikni dam 4 jora tongnai. Tai obono twinai Khowai hangkoro bebagwi 1998 postal ballot issue khlaijakha. O postal ballot bai vote naharmani kwchang kwchangno wngwi tongo hwnwi sai khna rwkha Khowai hangkorpha Chandini Chandan. Waste Tripura constituency, parliamentary constituency 1 के लिए पोस्टल बैलेट का कास्टिंग हो रहा है खोवाई डिस्ट्रिक्ट में। तेलियामुरा और खोवाई सब डिवीज़न में अलग-अलग postal ballot facilitation centres हम लोग खोला है। खोवाई का फैसिलिटेशन सेंटर है, वो खोवाई government higher secondary school है। तेलियामुरा में नेताजी नगर हाई स्कूल में पोस्टल बैलेट चल रहे हैं। सुबह 9 बजे शुरू हुआ और शांतिपूर्वक भावे वो चल रहे हैं postal ballot casting. Khowai डिस्ट्रिक्ट में 2000 का करीब, 1994 लोगों को postal ballot issue किया है।